Ciri siap hormati pengetuk tata. Iya, aku siap nawang memunyi, pasti memunyi kéné. Detik-detik lagi aku amor ya, cicil pasti. Tapi kalau belah mantra, pancing ya cecak, pancing di mani puan, tapi kita yang mati di Indonesia ini, mani puan lakar itu siapa pun itu mau dadi manusia dulu. Mati, mati, mati. Mati, ya, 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 ya. Atur ring Ida Betara, atur ring rencang-rencang Ida Betara. Ida lakar ngatur ring sati jeroning atman dia. Atur dadi ngatur atman. Tanda mantra khusus. Tapi mantra. Tapi, beberapa kan anu lagi. Tapi mantra dia. Jadi, aneh. Kalau beli mantra, mantra pingin, sing dadi, sing dadi ngawang-ngawang mantra. Sing mula ada siap gelap-gelap, sing dadi ngawang mantra. Iki. Slow, slow, man, slow. Wah, wah, ulun paduka. Itu bupati paduka Betara Manandra. Gedé bagus. Wiprayo, anyumyo, wiprayo, anyupat sira ring ayam puniki mangda prasida manadi wong manusa. Hai, tayo, hai, tayo, hai, tayo. Sekan kira. Nah, gitu, mantu, mantu, lagi. Tayo, tayo. Ratu. Betapa malangnya nasibku. Woi. Syukur, syukur. Ah, syukur. Sing ati. Syukur. Syukur. Bosnya apa? Apapun makanannya, minumnya, iya, ngedel ya. Woi, apapun makanannya, minumannya, teh botol susu. Oh, benar, ya. Iya, kalau bayangan teko, ya. Teko. Ya, pergi ketel. Kalau habis itu nanti ada, ada habis. Toyo is the, mana? Mereng, mereng. Mereng. Apa? Pulau Mereng. Apa di Mereng? Bali Moro. Nah, dulu, dulu, dulu mulai ini, rayunan. Jadi saya tidak boleh, ini. Kolen ngajeng boleh kelan. Bawa berdua sama ini aku. Dua kan? Iya. Kadén seken nyangkal ngidih. Kadén ada banyak-banyak ini ke lunas lagi. Lunas. Saya kayu. Lagi campur aja. Aja boleh. Nah, makin apa merayuan? Makin, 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 makin. Baik. Ya, sida rayu. Ada sosok. Ini kita saksikan. Sampai pasang. Sambal matah. Sambal matah. Gus Wirata dengan judul Eh Tayo. Eh Tayo. Coba, coba pakai Eh Tayo. Eh Tayo. Apa? Alam bolo. Eh Tayo. Untung sengaja apa? Alon-alon nanti diselesaikan nanti. Tulangnya di gajah. Tulangnya saja. Tulangnya di gajah. Ayo, ayo, ayo. Wow. Wow. Very nice. Oh, iya, iya, iya. Yes. Yes. Is the habis minum. Oh, itu baru namanya teh botol. Saya makan dulu. Saya makan. Kuning COP sudah. Mantap. Saya nggak mau, saya nggak mau. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Iya, sudah betul. Iya, alon, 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 alon. Berarti titiang titiang. Pasang titiang tuh. Eh, jadi. Wau, belakang ya. Woi. Ampun. Napi tuh? Umah batin. Ah, balik. Coba. Ah, tidak, udah tuh, tidak. Ah. Hai. Bersiap, bersiap. Bersiap. Betul, umah batin. Ah. Rugi. Ah. Ampun. Oh. Utang ini. Eh, tadi dia anu. Dia pindah lagi. Tapi, nanti, nanti, nanti balik. Woi. Pada pasang boleh. Apa? Jangan begitu. Jangan. Jangan ternyata begitu sisa gulung itu, jangan. Eh, pun apa yang bersekali orang yang ulang? Enak, pesulam begitu. Loh? Yang, apa itu ya? Cuma anak buku kula yang minangkane swadarma. Nggih. Swadarma apa? Swadarma manggiang tetulus jeroning taksun Ida Batara. Ane malingga malinggih mayakta. Eti malinggih niki ring ajeng ring jeroning kahyangan. Nggih. Itu masih ada minangkadi Ida Ratu Niang Sakti sane mrika ring kahyangan Alas Angker. Betul. Ada masih putra Ida sane malinggih. Waler ring jagat Kali Ratu Masayu ketekening Ratu Agung. Ah, nggih, mantap. Sida ngrantang gaé mangke anak buku kula sida ngamargiang ring sajeroning taksun. Aduh, pinaka gegatuhan kula cara mara di sakalaning kula ngajeng. Inggih, wantah patut asapunika. Wah, pinaka anggon pantang panyumian. Punika wantah pantang panyumian ri tatkala ngamargiang piyadnya punika. Panyumiané apa? Inggih. Nyumiané ada di Buana Agung, ada kening ada ané di Buana Alit. Ah, inggih. Buana Agung kasomya bersih, ada di madan pejati. Anggon iraga ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Pinaka sujati tulus ikhlas ida jalaning iraga lakar aturang menjadi ayah-ayahan. Aduh, pinaka sukahan. Nggih. Sukahan manca warna pangsitu nyatur. Itu masih manca pinaka rencang-rencang Ida Betara. Supa masih katuran. Aturan nyomyo. Nyomyo ané madan Buana Agung. Buana Agung. Wewidangan Ida Betara sing juara di japan pura kan. Wewidangan Ida Betara pamekas ini di jagat Ketekening Bali. Terjebak. Nggih, wantah patut asapunika. Oh, pinaka sarana, turan minakadi panyangkep pinaka sarana, pinaka ayam. Punika sané marupa ayam, punika. Ayam ireng pinaka panyumian, pinaka rencang Ida Betara. Ayam ireng punika panyumian, majeng ring rencang-rencang Ida nenten, nenten. Benar, ring Buana Agung, ada ratan ring jeroning Buana Alit. Ring Buana Alit, ring Buana Alit. Aduh, masih butuh ring sajeroning Buana Alit. Aduh, tuh, butuh ring sajeroning Buana Alit. Alit ring Buana Alit, wénten kekalih punika butuh. Sifat butuh ring ada ring anggo sarira, tuah ada dua. Sané wénten sifat kekalih punika. Sifat marah, ketiga ning sifat seduh. Wénten sifat marah, wénten sifat seduh. Nah, tuh patut masih kusumya yén pedih basang patut maketeng sareng nyama-nyama. Oke. Yén ada bebutan jeroning seduh ring anggo sarira patut kasumya. Jeroning ajeng, pang sida seimbang, pang sida stabil. Nah, cagak landung, seimbang, bisa. Minakadi sakadi dacin mangda asah. Ah. Ya, itu masih tetujon yadnya menyeimbangkan antara kekuatan-kekuatan minakadi alam, pang sida harmonis alam. Ah, wantah patut asapunika. Pemahaman ya. Lantas puput jadah ayah angkut. Betul. Ini ayah-ayahan sampun puput. Nah, pada jani ngaturaken suksma ring semeton ida dané sané wénten ring kiri sejauh bagian kajeng. Ping kalih sugra dané dahat yang titiang linggih dané jero mangku. Itu masih ring paduluan-paduluan sami, itu masih ring semeton-semeton titiang sareng sinami. Wénten minakadi pibrata salah atur, salah ucap, salah tingkah muang laksana, mapan tamet makadi sikian titiang, wimuda dwi kadi rasa yusan titiang. Wénten mending salah tingkah ri tatkalaning titiang ngambek jeroning taksu, titiang banget tunas geng rena sinampura. Sanget suksma semeton adik-adik semeton. Oh, suksma pisan. Pang sing pinaka cara sepatah, wayah ngawungut lan pada yati. Nggih. Pamiting, pamiting. Nggih. Malih bénjang wénten minakadi